Naidi, a jaga hwnkhe chini Tiprasani bisingo chwng jotono saimano, chini Maharaja no chwngno ekmatro phiyogwi mannai. Bini chini jotono 100 ni 100% chini bisas tongo. Ekmatro Maharaja ni netritwo baino chini bosong mwthangjak sinai. Hwnkhe o jaga chini Maharaja bai borok prothom bariya. Chini o draft agreement ni wnglainani je drafting abo onek din age theke no wnglaijak. Drafting already chini torof theke naiwi borokno submit khaijak. Borokni torof theke bo borok abono kaham khe bongni discussion o ba alochona o tonjak. Hwnkhe drafting to Maharaja saimano tamo tamo no wng. Kaje abo facts to bai tei rohorna nangliya. Ar sobse kok kotor hwnkhe Maharaja ni upore chini 100 ni 100% chini trust tongo, chini poito tongo, bo jeta khlaimani abono chwng borosa tongo, chwng chini leader ni upore kuno blame kwrwi, kaje Maharaja phone khaijagwi thangmani public rok kuno blame tangthung, karon no drafting no Maharaj onek bar no bo naijak. Kaje abo kuno facts rok bai phaiwi ba rohorjagwi bo tei nainani nangya. Bono phone to tam sajak kha chwng saimaya. Maharaja phone khlaijak kha ebong bo thangkha. Bo chwngno sino sakha, Delhi ni phone phaio, thana nangnai, tabukno thana nangnai. Bo sei onupate no bo thangkha. Kaje chini sompurno biswas tongo. Maharaja kuno din abo norok bo wansugwi naidi. Khoroksa raj poribaro achaiwi khoksa puisani bagwi bo kapna nangya, ri kaisani bagwi kapna nangya, manwi mungsani bagwi bini mwktwi thopsa kwlaina nangya, bini personal life. Tini chini bagwi bini joto bisorjon, joto sacrifice, bini personal life bo kwrwi kha, bini kaijak borjak family khanani bo mungsa kwrwi kha, Tiprasani bagwi je borok sakno bedogwi rwnai, bo kuno din Tiprasa bai duka ri manya. Kajei bono blame khaikha hwnkhe chini oporadh khlainai, chini pap wngnai, bono blame ta khaidi, je somosto lukurok abo khe blame khai tongo, je facts nukyawi tangwi thang, bono ang tini o kok sana muchungo. Facts nukna nangya, bo o drafting no, o drafting actually chini torof theke, chini party ni torof theke jabo puila ready khlai rwjak. Hingkha borokni thani submission khlaijak. Hoito maybe borok abono same to same tonwi phano kisa misa edik sedik khlai mano. Borokni bo to right tongo je chini je sanmani mote riya, norok obo nadi, obono tana khodi hinwi bongni right tongo. Hingkhe kajei Maharaja no blame khai mano khe abo belai kheno oporadh khlainai. Hambai.